wumva ari inkoko zingahe zokwica intare? Inkoko imwe. Jise vyovana n'ubushobozi n'ubuhinga yakoresheje. Tubwire wumva ari inkoko zingahe zokwica intare? Intare. Wavuga yuko ahari ubumwe ibintu byose biragenda neza. Wumva zo bari inkoko zingahe? Ndibaza ko bari nka 50 uko. Wumva ari nk'inkoko zingahe zokwica intare? Ariko baravuga ati ahantu hari ubumwe ibintu byose biragenda neza. Wumva ari nk'inkoko zingahe zashavuye zokwica intare? Hassan. Hassan. Okay. Jia pome yama mu kihe giti? Jia pome. Jia pome yama ku giti cya pome nye. Ira jia pome iva mu kihe giti? Jia pome. Attends. Jia pome? Pome nuyizi basi. Sawa, none jia pome iva ku kihe giti? Fate nka jia pome iva nko ku giti c'amasitron ndibaza. Jia pome yama ku kihe giti? Yama nta giti yama, pome niyo yama. Hello bakunzi wa TV, kuri mikro muri kumwe na Tasha Oda, behind the camera muri kumwe na Alfredi. Hama uno munsi ndabizi ni muri cagina cyacu nyene mwama mukumbura imisi yose. Uno munsi twabazaniye StreetQuiz kandi ariko uno munsi twayikoreye hehe mu kibanza cyo mu Kanyosha. StreetQuiz uno munsi twayikoreye mu Kanyosha. So gumana natwebwe, utarakora subscribe kora subscribe kubera dukora nyinshi zitandukanye. Twakwifuriza yuko izikurikira zitazogucika. So gumana natwe unezerwe, wige utahure byinshi bitandukanye. Welcome. Sawa. Amazina witwande? Hajarimana Frijas. Frijas ava mu yihe ntara? Gitega. Ntara ya Gitega. Bimva gute ko ubona je ndi umunyagitega nkawe? Numva neza. Okay. Tuva hamwe. Okay, Frijas uriteguye kuri StreetQuiz? Yego nditeguye. Dufise akabazo kavuga ati inkoko zingahe zokwica intare? Hanimo. Ukuragereranya basi kuriyumvira ni zingahe? Ubwo bwishi bwa bungana gute kugira bwica intare? Naho zobigiye mbe nta nimwe yakwica intare. Numva intare ko yozijya zose. Umva ari inkoko zingahe zokwica intare? Ntazi ba. Ntazi. Kiki umva ko atazi? Kwera zose yozinyata. Ega ubumye ahantu hari ubumye ibintu byose birakunda. Wegerageza nk'ubu inkoko ziriyumvira ati fresh. Tatugoma tugende kwataka intare. Wumva zo ari zingahe? Ha wewe yumvira. Ashi. Zigiye inama. Nta giharuro cyazo zihari. Tubaye ko inkoko zose zo kwisi zitokwica intare. Inkoko zose. Zo kwisi yose. Aya. Ntigikunda. Ntigikunda. Intare yamara umwami w'ishamba. Yego. Sawa murakoze. Wumva ari inkoko zingahe zigiye inama zo kwica intare? Juste wavuga yuko ahari ubumwe ibintu byose biragenda neza. Ari nka wewe wumva ari nka zingahe
wimviriye fast fast uvuga ati jewe ukoze ibiri kose naye ntayikaze ariko izi asha yoneshwa Juste bivanye n'ubukari bwayo nayo bari imwe yonesha intare. oya mbajije ati wumva ari inkoko zingahe zokwica intare Inkoko imwe. inkoko imwe yokwica intare Ego. bivanye ukuntu iba yababaye Juste vyovana n'ubushobozi n'ubuhinga yakoresheje. byose ni muri tekiniki Ego. wumva ari inkoko zingahe zokwica intare wumva ari inkoko zingahe zokwica intare nta n'imwe ko bavuga yuko ahari ubumwe ibintu byose birakunda none uri kurabigerageza bivanye n'ishavu zoba zifise umva zoba ari zingahe sha sinibatse ko nta nkoko nubwo zoba ari 100 nta n'imwe yopfa yisha intare ko intare iragoye kwica kubera ko intare igoye kwica tuzi ko ikomeye atamuntu ngira yopfa yishe nawe uravyumva nyene aho tubwire wumva ari inkoko zingahe zokwica intare Intare. bavuga yuko ahari ubumwe ibintu byose biragenda neza wumva zoba ari inkoko zingahe Ndibaza ko yoba ari nka 50 uko. Intare kubera irakomeye. wumva ari nk'inkoko zingahe zokwica intare ibikoko wumva ari nk'inkoko zingahe zokwica intare ko baravuga ati ahantu hari ubumwe ibintu byose biragenda neza wumva ari nk'inkoko zingahe zashavuye zokwica intare nka 100 100 okay wumva ari nk'inkoko zingahe zokwica intare iyo zashavuye fresh Inkoko. bavuga yuko ahantu hari ubumwe ibintu byose biragenda neza wumva ari nk'izingahe 100. 100 wumva ari nk'inkoko zingahe zokwica intare oya nta nkoko yokwica intare mvuze zingahe simvuze imwe kubera yuko baravuga ati ahantu hari ubumwe ibintu byose biragenda neza none nk'ubu wiyumvira nk'ubu zifashe ati decision ati twebwe n'ukuri kijya gitare kiraturembeje tugomba tukigira iki tugikureko wumva zoba ari nk'inko zingahe nyinshi 100 jana ji ya pome yera ku kihe giti ji ya pome yera ku giti kiye ico ntaco nze prema aya sinzi igiti ce yera ico ndagihebye gituma yantuze yagenda neza ji ya pome iva ku kihe giti naco nzi nigerageza kuri pome nyene No, God, please, no, no! ku giti ca pome nyene nayo mba yoba ku giti kiye samurakoze ego murakoze namwe ji ya pome yama ku kihe giti yama nta giti yama pome niyo yama pome niyo yama ni ku giti ji ni yama okay ji ya pome yama mu kihe giti ji ya pome
cya pome yama ku giti cya pome nyene. Sawa. Ji ya pome. Ji ya pome yama ku kihe giti? Ji ya pome ntayonzi. Ji ya pome, pome ni kicamwa cya kindi cyo muri Edeni. Ji ya pome yama ku musukoni. No! God, please, no! No! Umusukoni? Ego. Sawa murakoze. Murakoze cyane namwe. Ji ya pome yama ku kihe giti? Ji ya pome yama ku kihe giti? Igiti cy'ivyamwa. Sawa. Ji ya pome iva mu kihe giti? Ji ya pome. Attends. Ji ya pome? Pome nuyizi basi. Sawa, none ji ya pome iva ku kihe giti? Bon. Fate nka ji ya pome iva nko ku giti c'amacitron ndibaza. C'est sûr. Sawa murakoze. Merci. Ji ya pome yama ku kihe giti? Pomye. Jus ya pome. Yama ku kihe giti? Kuri pomye. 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 Okay. Ji ya pome kwanza yama ku kihe giti? Ntacyo. Pome. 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 Sayi vuga vuga ntarakemye cyo yumvira nicyo. Nyerega usangwa. Iyo pome. Sawa. Okay, bakunzi wa TV Street Quiz wacu mwayumvise, yari Street Quiz nziza cyane, mwumvise ibibazo benshi bishuye, wowe ufise inyishuzi wawe, ariko uno munsi nka Roy TV bivanye n'ubushakashatsi twagize, twotangura ku kibazo kivuga yuko wumva ari inkoko zingahe zo kwica intare. Ico kibazo cyaraniye abantu benshi cyane, ariko inyishu ntiyari igoye nuko ata nkoko na zimwe zishobora kugira iki kwica intare. Ikibazo ca nyuma, ji ya pome yera ku kihe giti? Ji ya pome, ji ntiyera. Twari kubaza ati pome yera ku kihe giti? So murakoze cyane, turabakunda, mushishikare mugira subscribe, share, like, comment, upartage no kuzindi ku bantu wifuza yuko banezerwa, kuko turaruhura cyane mu mutwe kuko yutwenze ubongereje imyaka yo kubaho. So turi kumwe, Imana ibahezagire. Love you so much.